mau foto sama Theo tapi PC-nya nggak bawa. So pulang berdua ada. Enak banget. Itu baru ya belinya. Enggak. Ini kalau zaman sekolah belinya. Apa? Enak banget sih yang sekolahnya di sini. Ini dapet ini. Jobinya ada. Wait. Sabun kena air. Keren. Lo mau foto dulu ya. Numpang. Wow. Itu orang gini deh. Kok pada malam? Jujur ada ini. Ada scarf. Ini kayaknya PC. Ada dapat gelang. Ini apa ya? Ini stiker ya? Dapat stiker. Ini apa lagi? Ah, dapat ID card. Dapat badge, pin. Dapat keychain NFC. Dapat tracker logbook. Keychain NFC serius? Iya. Nyobain. Bisa dipakai dong? Iya. Bisa dipakai? Tapi nggak tahu isinya tuh kayak video mereka gitu loh. Cam invitation. Dapat buku. Sing gue nggak tahu bakal segede ini cuy. Terus dapat kalendernya. Terus yang terakhir dapat posternya 5-5-nya. Dang. Kan lu udah lapar ya? Enggak. Nih udah. Thank you. Kita buka satu-satu. Ya, bononya masuk lagi. Kayaknya bantuin gue deh, Is. Enggak usah, lu mau beresin itu dulu. Ntar aja, ini Ini cuma ya. seuprit dong. Gede banget nih. Ini Gua tadinya poster. mau hiatus beli Ada dulu. ada Noah, ada Bambi, ada Andrew, ada Hamin. Wah, ini posternya berapa anjir? Banyak banget. Tahu gak? Iya cuma. Tahu gak? Apa? Pecah anjir. Ih, apanya? Belakangnya. Ih, sayang banget. Jatuhnya tadi. Bukan, kayaknya ketumpuk-tumpuk. Orang banyak banget ini isinya, isi tasnya. Terus ini buat taruh mana sebanyak ini? Terus tempelin di dinding di atas biar Kan ada lemari. tidur dulu. Ih, kamar gue tuh belum beli belum beli apa? Tapi teratur Meja. lah, seenggaknya lu tuh teratur. Dapat lagi poster. Ih, lucu banget. Abri banget tuh mukanya. Mana? Teni banget mukanya. Maksud? Tapi iya. Teni banget mukanya. Apa dari posternya juga banget. Emang Abri banget. pas ini dirilis tuh kalau ada ngomong Hamin versi Halo deh. Oh, berarti bukan dia doang. Ayo bantu masukin. Tapi bahannya bagus sih kata gue. SG kita buka. Ih, SG-nya ada ininya dua kalender. Kayaknya gue tertarik yang ini season reading. Cakep loh. Dia ada dua gini. Ih, lucu banget. Lucu banget. Ini jadi lucu banget. Tapi kayak piyak banget ya sih. Piyak nggak tuh ayam? Lucu banget demi Allah. So big. Oke, lucu. Yejun apa? Leader. Enggak Hyung kan? Hyung. Medium. Medium tuh Yejun sama Noah. Jadi itu lain.
Unit. Oh, ya, Ini tapi kayak mau beli. Kayak audio. Apalagi yang dimasukin. ini udah. Biar masukinnya satu-satu. Taruh sini. Sorry. Ini isinya buku. Cakep ya, bonenya gitu ya. Lumayan. Iya. Peres lo. Dari tadi tapi pas lu buka roll pertama. Ini buat nulis-nulis. Tuh, ini tuh enak kalau dibawa ketemu orang-orang. Buat kuliah, gue beli. Oh, bisa. Ntar gue ngeliat harga sharing. No. Harga teman. Jangan harga sharing, harga teman. Maaf, makasih. Kasih. Ya, itu nggak taruh belakang. Lu apa ya? Mam. Taruh mana lagi ya? Ini. Tapi taruh mana aja? Kan ini taruh mana? Iya, bareng. Ini taruh mana ya? Sini.